May paworas labwat Kapampangan. At lumpulo tapat ay at lumpulo tapat na lang para kaldanan eh. Okay, pag-umpisa ko na kasunod katuki. Okay? Anino alino. Yung anino Tagalog yun. Alino Kapampangan niya. Matutu mabiyasa. Pigil ay gwanta. Okay? Binata bayintao. Bayang tao, iba tiyata keng bayong tao eh. Una yung bala migmorph niya mo keng bayang tao. Okay, yung binata, Tagalog ya. Makapanggigil, Tagalog ya. Makagaligit yung asma na yun na Kapampangan. Kabila, Tagalog, sumangid Kapampangan. Elagaan, Tagalogan niya ini. Sinese, yung asma na yun na Kapampangan. Pagkamalan, Tagalogan ng mas manawin ng Kapampangan pagkamalyan. Okay? Ating labi sabihan di may kanita kita metong thread ing amanong mapamita. May balik ko yung bagyay tang metong tang kayabi bala na paminta yung guru na sabihan may ing mapamita minibatan niya kitang kareng kahagli mamita ara yan eh. Kakagli wari maburi lang mamitang sisisigan itang mas lama prutas so mamita ito aliwaya kay ing mapamita liwaya kay paminta sige dito na mo at pasibayo kung sasabong sasabyan sana may pangapampangan tamo luguran tayong Kapampangan at pagmasabalan tayo. Salamat kaya kayo nga, Luwid Tamongan.